Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 48. Yaqkov dawq ngaeqghae naeq-euq garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar, Yorsaev, Haeq, nawqda jawrshar maqdov nga laer aer-eu gar yagaq ngae, aqyawf naeq-aer aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq, Maqnarseq hawr-eu Erpaqleq sheuqlef-euq mae. Khoerngae, aqcawq Yaqkov-anr, Hawsher-eq, nawq-euq zaqyo Yorsaev nawr jawr-eu gar lar-euq mae laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav yawqhar yawqha ghaq shardeur-awr, yufzar-euq khoertav turnuir-euq mae. Khoerngae, Yaqkov Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer jav-eu Lurzav meuq-anr, Baoq huiq-eu Miqyaer ngar jawr-eu gar dovle-awr, ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Aqyawf ngaq-anr aer-eu, Hawde-eq, ngar nawq-anr bijeuq bi ovle-awr, bimyaq bi baerlar ma. Ngar nawq-anr nae tsawrjeuq ghawqmya jeuq bipyeuf lar-awr, ngar mirkhanq heukhanq aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr li-eu maqbaw-eu jeqbir bipyeuf ma. Ngar Irjirtuv-anr maqoe keuv-euq minav-aer, Irjirtuv mirtsaq-anr daefle-euq nawq-euq zaqyo heu nyiq ghaq khawf, ngaq-euq pyeuf-eu mae. Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq khawf, Lurbeq hawr-eu Surmoq lof-aer, nymq-mr ngaq-euq pyeuflar-euq mae. Aqyawfnyaf-euq maeqnan daefle-eu nawq-euq zaqdeuq-aq, nawq-euq pyeuf taef-a. Aqyawfmaf aqyawf ha-euq ardov-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr bikur-eu lafkhoer jeqbir za taef-a. Ngaq-euq garkawv-aq, ngar paqdan-anr nae oeka ngae, Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer garma-anr, Erpaqlav-anr nae yawkhav-aer maqkaq gar, Laqgeqlar ngaq-euq dawqpae shir-euq mae. Khoernar, ngar aqyawf-anr Erpaqlav-anr ir-eu garma gardzer khoergar bafpanq yaf-euq ma. Erpaqlav-aq, Baeqlaeqhaeq mae. Khoernar, Irsaqleqlav Yorsaev-euq zaqyo khoer nyiq ghaq-anr yamawr ngae aer-eu, Heu nyiq ghaq aqsur ghaq la? Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-anr aerkhof naeq-eu, Aqyawfnyaf-aq, ngaq-euq zaqyo ma. Ngar heugar jawr ngae, Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoerngae, Yaqkov aer-eu, Aqnyaf nmr ngar jawr-eu gar sheuqlaf-awq. Ngar aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeqlar. Nymq-mr Irsaqleqlav tsawrmawq mawqle-awr, myavmur mur ir-euq mirnae, myavnuiv maqmawr nyani pyeuf ir-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq zaqyo aqyawf jawr-eu gar sheuqpae lef-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawfnyaf-anr byarcuf-awr, aqyawfnyaf-anr maeqshaw shaw naeq-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-euq myavpyawq yamawr taef-a laer maqnoeq-a. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr nawq-euq zaqdeuq-anr khawf parbi mawr naeqlaf-euq nga. Khoerngae, Yorsaev aqnyaf nmr-anr aqyawf-euq aqda-euq bawrkhanr-anr nae ciqdov-awr, aqyawf-euq myavpyawq mirtsa tuvni awbyav-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfnyaf-anr sheuq-awr, aqyawf-euq armar laf nae Erpaqleq-anr tsanr taeq-awr, Irsaqleqlav-euq arcar paw bijawr-awr, aqyawf-euq arcar laf nae Maqnarseq-anr tsanr taeq-awr, Irsaqleqlav-euq armar paw laer aqnyaf nmr aqyawf-euq dawqpae sheuq taq-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav armar laf cawqja-awr, aqnyir ghaq pyeuf-eu Erpaqleq-euq uqduq-euq khoertav bafdav-awr, Maqnarseq huqbaw zaqyo ghaq pyeuf-eu khawf, aqyawf siqnya siqnya-aer, Maqnarseq-euq uqduq-euq khoertav arcar laf bafdav naeq-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav Yorsaev-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaqbawr Aqbyaqhaq hawr-eu ngaqda Irtsav-anr maeqshi paw bican-euq Miqyaer, ngaq-euq daefzir-anr iqnan keuvni bosav naeqlaf-euq Miqyaer, ngaq-anr yawdoer jeq dawqtawvluf-anr nae kakhof naeqlaf-euq mqtav ghaqkhaer, zaq heu nyiq ghaq-anr guiqlanq bif luf-ur. Aqnyaf nmr-euq baqdanae, ngaq-euq tsawrmyanr, ngaqbawr Aqbyaqhaq hawr-eu ngaqda Irtsav-euq tsawrmyanr khawf jav tsaf ghae luf-ur. Aqyawfnyaf nmr mirtsaq-euq khoertav myaqlar baerlar luf-ur. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-euq armar laf, Erpaqleq-euq uqduq-euq khoertav bafdav taq-euq gar yamawr ngae nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae, aqyawf aqyawf-euq aqda-euq armar laf-anr nyaeftaeq-awr, Erpaqleq-euq uqduq-anr nae bafka-awr, Maqnarseq-euq uqduq-euq khoertav bafdav-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, maqtsaq nga. Heughaq-aq, uqbaw zaqyo ghaq mae. Aqyawf-euq uqduq-euq khoertav nawq-euq armar laf bafdav-awq. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda maqgeuf-aer aer-eu, Ngar siqnya ma le-or, ngar siqnya ma. Maqnarseq khawf, tsawrjeuq tiqjeuq pyeuflar-awr, huiqlar myaqlar taef-a. Aerkhawf, aqyawf-euq aqnyir ghaq-aq, aqyawf navmaqtser huiqdzaeq-awr, aqnyir ghaq-euq zaqdeuq uvdeuq myaq duidui-eu tsawrjeuq pyeuflar taef-a. Khoerngae nan Irsaqleqlav zaqyo khoer nyiq ghaq-anr dawq heulof-aer ngaeqghae naeq-euq mae. Nawq-euq baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawq ngaeqghae naeq ngae, heulof-aer aer taef-a. Miqyaer nawmaf-anr Erpaqleq hawr-eu Maqnarseq aqnyaf nmr lof-aer bidur lawr. Khoermirnae, Irsaqleqlav Erpaqleq-anr Maqnarseq-euq jeqhu kur-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Haeq, ngar zir jirler shaw-iq mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr-awr nae, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq mirtsaq-anr sheuqkhof lef naeqlaf taef-a. Khoeruqtaf, ngar nawq-euq ardov deuq-anr bif-eu myav maqtser, nawq-anr tiqbymr bif myaq dzaeq ma. Khoer-aq, ngaq-euq micaer hawr-eu ngaq-euq kav nae Aqmorliv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae deuvzaq-euq shaqbymr ma.